aman peng pen sarpi sarpo lapen kadokave aphanta nelining aklong pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli pini ladak APHLC Fan YouTube channel along kevang nangkok labang ke lahenlo. Nelining alam nanglitum aphan nangchethandunji aphan ingtung. Aphrangsi labang ke lahenlo, APHLC party aphan nelining aklong pen kaike sitame ning aklong pen, nelining aklong pen kaike ta kathang aluti pen keponheji aphan nanglitum kaike sitame tokso along pen chenglok, Karbi akhei lapu kali, lason kali, kachoklem kachodam, lapen kachari atum sitame chokchelang, alanglitum aron atang chini pame ajoine, neli ove kimi atum jongsi lapuson chipa-ok dunde lapen ahokpet pen akemesen aja pon si dodunde pulotangte kopiloma. Lasi neli alanglitum aphan kaike sitame ning chingsampi kevangjilang arni sitame labangso ove kimi sarpi sarpo pen chenglok klardak abirta kethanji aphansi alanglitum aphansi kaike sitame chonghong ding. Lasi ining abang kaike sitame chingsampi lapuson. Lapen ingdeng hini neli lamthe kachepaklangdunji kangtung abang ke lahenlo. APHLC aparty lake inglongso aphan kerai ra kepevirvedaji aparty, ahoklo lake ilitum inglongso aphan kerai pen kepevirvedaji aparty lo. Lasi jasemet pet abang ke lahenlo. Neli kachiningridunji pu abang ke school, college, university pen chenglok sitame non kedamtang an ke ilitum chetherak chejinso meme, methang alongri along mate Karbi Anglong along amat sitame lo kacharlidun avarsai kememe pen chenglok penang an akesung ilitum along do. Lasi neli nanglitum aphan nangchiningridunji pu alamthe abang ke lahenlo. APHLC party jongsi jakong langlo pulotangte, 100% college kedunji along ariso yang mate university kedunji along ariso yang atum an sitame 100% inglongso atumsi longvek nangji pusi neli nanglitum aphan nangchiningridun. Lapen voreng anghoi keklang along sitame 100% inglongso atumsi longlap chetherak chejinso meme non lason ilitum kedamtang. Lasi kevangjilang arni lapuson jongsi ilitum along nangcharibom pulotangte Karbi Anglong kevirdetji. Lasi neli kachiningri kangtung, ilitum APHLC asong pen jongsi hailo pulotangte labangso 100% keklang along sitame kaike sitame ove kimi aphan, inglongso aphansi, akhei aphansi kaike sitame pathurong chot nangji pusi neli nanglitum aphan nangchiningridun. Lapen beha bepar pen chenglok kaprek kaprek ilitum along an sitame kheti anat sitame kapabhi hup atum aphan mate kheti kachoklem chot atum aphan sitame kangthur ponji aphan neli nanglitum aphan nangchiningridun. Lapen nanglitum ta klemji pusi neli ning aklong pen chethe. Lapen neli ingdeng kethom kenangji pu abang ke lahenlo. APHLC aparty jongsi council nangcherai longlo pulotangte, jakong vanglo pulotangte, aphrangsi labang ke neli nanglitum aphan nangkachiningridunji kangtung abang ke lahenlo, neli ning aklong pen alam. Separate electoral roll abang ke ilitum aphrangsi si lamvek nangji. Anlo pulotangte election nangkethurdunji a-right avelo. Lapen nangkejokdunji a-right avelo. Lapen laso along kangtung abang ke ilitum along inter district, lapen state angbong ilitum do. Ilitum aphan lapuson nangkelang plot pen lapuson ilitum asongja atum kacherai kom thipthe ajoine Karbi Anglong penang an akevir dolo. Lasi lahai pen tame neli nanglitum aphan chiningridun kangtung abang ke APHLC aparty jongsi jakong vanglo pulotangte labangso longri longpat kacherai kom thip pen kedo thakverji aphansi kaike sitame neli nanglitum aphan ning aklong pen nangchepaklangdun. Lapen elam ke jutang jubat pen sitame kaike sitame kachirim kachibi pen kedoverji aphansi neli nanglitum aphan nangchiningridun.